Nuuteeqqamik saqqummersitsilersoq Kujataani Ilulissanilu timersornikkut nersornaaserneqartut qilaatersorneq aamma takusaqarfigissavarput. Illeq februaarip aappaani toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa maani pulaartoraakka Nuummi inngertartut peqatigiiffianneersut Anda Poulsen kiisalu Hansine P. Rasmussen, Ari, tikilluaritsi. Oi. Qujanaq. Aammattaaq aallakaatitsinitta ingerlanerani Qaqortumi Ilulissanilu timersortartunik nersornaasiinermut atatillugu nersorniarneqartut ilaat toqqaannartumik attaveqarfigiumaarpagut. Siullermik Ari, qilaatersornerup suut nuannersortarivai? Nuannersortarivai tassa ataatsimoorluni nipimi annissilluni katuarpalaartortalimmik. Taanna ataatsimoorluni taanna nuannarinerpaasarpara uanga taamatut inngeqatigiikkaangatta. Illimmi, Anda? Uanga suut nuannersortarivai? Nuannersortaqarpoq ugguuna uannut eqqarsaatigalunga anersaanisimaarneq taavalu aamma kingornussamik ingerlatitseqqiineq taavalu aamma kiffaanngissuseqarneq. Tassa qilaatersornermi, inngernermi, tiuanermi misigisartakkakka. Annertunerusumik unnuk eqqartorumaarparput qilaatersortarneq. Nipilersornerup silarsuaanit aallartissaagut. Suleqatitta Pikki P. Kleistip Nuup ilaani nipilersornermik nuannarisalik pulaarpaa. Pikki, susoqarpa? Tassa Nuup ilaani Nuuteeqqami immiusseqqammersoq Ane Maria Hansen najugaqarfianiippunga. Aatsaannguarlu maaniinnitsinninngaanniit nuannerluinnartumik Ane Maria piareersarpoq. Tassa Nuuteeqqami immiusseqqammerput Ane Maria. Qanoq misigivit? Misigisimavunga nuannaralugu. Neriorsuinera, neriorsuutigalugu iluatsikkakkit. Iluatsilerakkit imatut suli piareerinngikkaluarpoq, kisianni immiussinera naammassivoq. Taanna pingaarnerpaaq. Nuannareqaara saqqummersitseqqissagama pisinnaalaartillunga suli. Qujanarpoq. Tassa Ane Maria, 12-nillu ukioqalerami nipilersorneq soqutigilersimavaa, kisianni aatsaat kingorna 2001-imi pimoorussamik aallutilerlugu. Ane Maria, kingumut qiviarfigilaassavarput tassa 2018-imi KNR TV-mi aallakaatinneqarsimasumik atagu takusaqalaariarta. Inersimasutut isigilerlunga imminut peroorsalerpunga. Akunnaani Qeqertarsuatsiaat kitaatungaani inunngorsimavunga marsip 8-49-mi. Taanna aliikkutaqarniarneq, guitarertalerputit. Ja. Taamani immaqa. Eqqaamasanni 12-nik ukioqarlunga inuit allat piinik misileeqqaartarlunga ilinniarkujuttarlunga. Isigisannik ila assaasugut inaalippoq. Taamanikkut ilinnialerpara eqqaamasanni. Nammineq peqanngilanga. Tassa 2015-imi CD-nnguami saqqummersitsigutit. Ja. Atlantic Music aqqutigalugu. Aqqutigalugu, suu. Ja. Taakku qujanaqaat. Ikiorpaanga suna tamaat taakku piareerpaat. Qujanaqaat. Tassa kisimiivillutit immiussigutit. Suu. Oqassaanga immaqa ikiorumaneqarneq ajornerpungaluunniit asukiaq kisimiinnerusarama. Siornatigut nalunngisanni guitarertuusarpunga pattattunik erinarsortunilu. Peqatigiiffik aqqutigalugu arlaannik festialaarnermi, unnussiornermi. Kisianni alla pigisaat atorlugit. Ila uanga namminiunngitsoq. Siunissaq qanoq takorloortarpiuk? Siunissara massakkut takorloorpara aamma piviusunngortikkusullugu 70-ileereeruma CD-mi saqqummersitseqqikkusullugu. Pilluaatit inunnit pisartakkatit. nassutaalik nuannersumik. Qujassutaalik Ane Maria Hansen, 1949 inunngorputit. 2018-imi aatsaannguaq takuara KNR TV-kkut apersorneqarlutit oqartutit 70-ileereeruit immiusseqqissallutit. Tamanna piviusunngorpoq. Taamatut piumassuseq suminngaanneerpa? Uanga piumassusera aalajangerniartarpara, suugaluartorluunniit naammasserusuttarlugu eqqarsaatinni. Piviusunngortikkusutakkakka. Piviusunngortarmata qujanaqaat. Nukissamik tunineqartarama suminngaanniit pinerpoq. Tassa immiussingavit taallerinnallu katillugit 12 suliarivasi. Suliarujussuusimassooq? Marloriaannarlunga immiussivunga naammassillugit. Immikkoortut marluinnaat. Ullut marluk imak tassa naammassivoq. Kakkaak, nipilersornerup nuannissusaa sunaava? Nipilersornerup nuannissusaa naluara qanoq akissallugu. Pigereersimagakku immaqa inunnguuseralugu taamaappoq. Tassa taanna immiussat 12-inik taallaqartussat qaqugu saqqummissagunarpa? Apeqqutaassaaq naamik suliarinnittut. Immiunnera naammassivoq. Taava taalla allanneri nassuiaataalu. Taavalu Danmarkimi nipigissareerpoq uterpat pisiariumaarparsi. Tassuugunnguaq appitassat aasami. Taanna qanoq imaqarpa? Aasaq qanillipallanniassammat aasami atorusuppara. Taamani taanna taalliariakku pisuttuartarnermik aasakkut. Taava eqqarsaatigilersimagakku, eqqarsaatiginikuugakku aasami taalliorusullunga. Nuannertaqimmat pisuttuarluni taava angerlaraangama nuannertarnermik. Takanna appiinnariaruk aasami. Isilissavara. Aasarimmi silagissavara pisuttuarfigisalerlugu. Uigortutut ilillugit silapilunneri. Ilaqutariinnut tamaanut pisorsimanersut pilersuut. Pilerisuttunullu meeqqanut anerusunnaqaaq. Asimut pisuttuarlugit silaannarissugullu pillugit. Eqqarsaatigalugit qanga isimaasut. Isikkivillu manna kusanaq. Allanit nalissaqanngitsoq. Uigugassaanngitsumik issarsuigisarpara. Taamatut iliorlunga uterlunga ingerlaleruma. Qiimasunnaq pilluarnarpoq misigisarpara. Qiimasunnaq pilluarnarpoq misigisarpara. Aa, nuanneq. Assaa. Tassa taalliortarnitit illit nammineerlutit oqarputit allat taallat erinnallu assilerusuttarnagit. Soormi taava? Naluara. Taamaattussaannartut isigaakka. Nammineq guitareraq pinnguarisarpara. Patiffiit marluk pingasut kisiisa nalunngilakka. Kisianni erinarpassuanngortarpoq. Qanorsuaq erinat assigiinngitsut atorumagaanni. Guitarip patiffinnguit taakkuinnaagaluartut. Nuannersorujussuanngorsinnaapput. Simapput uanni. Tassa appisimaaraangavit piutigisarpat taallaq oqaluttuaqqaalaartarlugu. Aamma massakkut immiussininni aamma taanna atorpat. Soormitaava? Pingaartittarakku taallaq isumai. Taallat erinnalluunniit sukkulluunniit aallakaatinneqartut nassuiaateqarneq ajuramik. Pingaartittarpara taalliorninni isumai ima nassuiassallugit. Pingaartittorujussuuakka taallat oqaasertai. Taanna pillugu nassuiaasertarpakka. Aamma una massakkut taamaassaaq. Taallat tamarmik nassuiaateqassapput. Annikitsukullammik. Tassa Ane Maria 72-iliisussaavutit, tassa suli qiimmaruttorputit, nipilersornerup silarsuaaniillutit. Taanna piumassuseq suminngaanneerpa? Piumassuseq immaqa meeraaninniillu pisimavoq. Meeraallungali angajoqqaai tassami ataataarutigaarama. Taava anaanarput tappingerluni aamma meeraallunga. Anneruniarneq qamani pigigakku. Sunaluunniit ajugaaffigerusuttarlugu. Ikiortilernanga. Nammineq naammassisaqarusuttarama. Immaqa tassanngaanneersimassaaq. Ja. Taamaakkami tassa immiussereerlutit aamma oqiliallassimaarsimassuutit. Taamaappoq oqiliallannerput. Inuit allat isumaat qanoq issanerput. Kisianni tassa taama ittuinnangajaaviipput. Ja, taalla erinnallu. Ja. Siullermik 2015-imi saqqummersitsigavit, nuannarinnitsippi qanoq angussiffigisarpaatit? Sianertoqallattaartarpoq. Kisianni massakkut ilaqutariinnuuvallaanngilaq allanut tunnganerulluni. Siuliini imminuinnangajak taavalu ilaquttakka pillugit taalliortarama. Massakkut allaanerulaartut. Suu. Pissanganaq. Ane Maria Hansen, qujanarujussuaq unnuk manna, teknikerpullu Inunnguaq maani pulaarsinnaagatta. Qujanaq. Ilissilu qujanaq, qujanaqaaq aggerassi. Ja. Nuanneraluaannarpoq. Tassa nipilersornermiit timersornermut ikaarsaassaagut, ikaarsaannginnitsinnilu ilissi apererusuppassi, ila qilaatersortartuulluni nalussanngilarsi aamma timi atornartorujussuorpasippoq. Qanoq timersornartigiva? Immaqa Anda. Timersornartaqqaaq aamma timersornarneranut tassa timi aalasussaagami tamarmi. Seeqqugut, niugut, nissugut, talligut, timerput. Taamaammat kiagunnartarpoq. Taamaattumik aamma sungiusarluta aallartikkaangatta ataatsimoorluta kissasserneq, timitta kissassernissaa pingaartittarparput. Arlaannik timersuuteqartarnikuuisi immaqa timersortarpisi qilaatersornerup saniatigut? Qilaatersorneq sungiusarnerup iluani imaluunniit? Naamik, timersorneq arlaat eqqarsaatigalugu. Tassami pisuttuarnerlu naluttarfik tamakkua iluaqutaasaqaat aamma timiput. Taava massakkut Kujataanut attaveqalaariarluta qilaatersorneq sammiumaarparput. Tassa Kujataani timersortartut aamma Kommune Kujallermiit januaarip naalernerani nersorniarneqarput. Qaqortumi nersornaaserneqartut tassaapput sungiusaasutsialak Elvis Høegh Olsen, timersullammak Niviaq Knudsen, maligassiuilluartoq Rasmus Christian Rasmussen, aqutsisutsialak Jens Peter Kielsen, taanna erniinnaq Messengerikkut toqqaannartumik attaveqarfigiumaarparput. Maannalu isumalluarnartutut nersornaaserneqartoq ilanngutassiami takoriartigu. Tupigisassaasagunanngilaq una nukappiarannguaq 13-inik ukiulik Qaqortumi Kommune Kujalliup isumalluarnartutut toqqarmagu. Nikkulaat marluinnarnik ukioqarluni Qaanamut ikeqqaarpiarpoq. Sisamanillu ukioqarluni QU-toqarmat, tassa Qaanamik unammersuarnermik pissartanngorniuttoqarmat, Paamiuni pissartanngorniuteqaqataaqaarpiarpoq. Siullermik Paamiuni 2012-imi eqqaamavara kingusoornera. Paamiuni Qaqortumi Ilulissani Nuummi Aasiannilu Qaanamik pissartanngorniunnerni peqataareerpoq. 2019-imi Qaqortumi pissartanngorniunnermi angusarissaarluarpoq. 2019-imi ima ingerlalluarnera etsinngoqattaaginnavilluni taava ataasiaannaq to-nngorluni. Siukkut tunusummillugu. Nikolaj ukioq naallugu pissassartarpoq. Ukiukkut eqqarsartarfimmi allunariaqattaarneq ima samminerusarparput. Taava aasak qajartorneq aallunnerulluni. Parrunnerit tamakkuuku kinngusaarnerillu sungiusartarput. Timersortarninilu pillugit isumalluarnartutut toqqagaanini ilimagisimaneraa apeqqutigaara. Naa, naa. Timersortartut amerlagaluaqaat kisianni eqqumiip toqqagaanera taama. Nikolaakkut ilaqutariiullutik timersualaarnerni nuannarisaqartuupput. Nikolaalli qajartuinnarneq ajorpoq, isikkamik assammillu arsarneq aamma aallutarai. Timersortukuluuvoq, ilaannilinni oqarfigilaartarparput soorlu ullumi arsinngikkallaat imaaliniarpugut freeqatigilaarniartigit inittaa naamik piffissaq taakkua tassa imminut ikkussimariilermata, timersorfissanik aallulluartukuluusarpai. Soorunami imminerluni maluginiartarpaat aamma piffissap ilaani soorlu qasilaaruni imaluunniit ullumi freerpunga. Ataat qaanni. Nikolaap arnaata Sofia Rosap ernini toqqagaammat tulluusimaarutigaa. Tulluusimaarnaqaaq, angajoqqaatut, anaanatut, taamatut nammineq meeqqamik toqqagaasaqartoq. Soorunami inittaat oqarneratut timersortartut patsigaluarput. Kisianni tassa taamani isiginiarneqarnera nuanneq. Paasitikkamikkuli toqqagaasimasoq isikkua inequnarnerarpaa. Tanngassimaaqaaq oqarfigigatsigit. Tanngariaasiit kiinaa immineq inequnaqaaq. Qanoq atorluassaviuk taanna toqqagaanerit? Ingerlaqqissuunga suli sukataarujussuunga. Pilluarit. Qujan. Ja, tassa Qaqortormioq nersornaaserneqarsimasoq takoqqammerparput. Qanoq eqqarsarpisi? Tassa pingaartorujussuuvoq nersornaasiineq aamma maligassuineq. Uani nersornaaserneqartoq meeraq tassa ingerlaqqinnissaminnik oqariartorpoq. Aamma taanna kingunerisaramiuk nersorneqarnerup, tapersersorneqarnerup ingerlaqqinnissamut kajumilersitsisarami. Nuanneq. Ila. Illimmi Ari? Eqqarsaatigaara tassa imaattoq. Angajoqqaaminik tapersersorneqarluartoq. Taamaakkami nukissaqarluarpoq timersorluarnissaminut. Sulilu taamatut aatsaat ukiui taamaalisut. Siunissami iluaqutigissagaat eqqarsarpisi? Ilaana iluaqutigissaqaat inuttut. Inoqamut attaveqarneq taanna, taavalu aamma imminut piumaffigineq, angusaqarusussuseq, taava sukkut tamatigut ilimma ilinniakkaminut, atorfissaminut aamma. Aap. Iluaqutigiumarpai. Aappi. Taamatut meeraanermi tapersersorneqarneq siunissaa eqqarsaatigalugu qanoq pingaaruteqartigigami? Pingaartorujussuuvoq. Tassa ingerlariaqqinnissamut timersornerinnakkuunngitsoq kisianni aamma allatigut kajumissuseqarnissaq, uteriinnissaq, taanna meeqqamut pingaartorujorujussuuvoq. Taamaammat Aarip oqarneratut tapersersorneqarneq minnerunngitsumik angajoqqaaniit tassa aallaaviusorujussuusarpoq. Qujanaq, uterfigeqqissavassi. Massakkut tassa Qaqortumi aqutsisutsialattut nersornaaserneqartoq Jens Peter Kielsen maanna Messengerikkut attaveqarfigaarput. Hallo, Jens Peter. Hallo. Isigisinnaavinga? Ja, det begynder at Tusaasinnaavinga? Tusaasinnaavikkit. Nersornaaserneqarnini aqutsisutsialattut pilluarit. Qujanarujussuaq. Qanoq misigisimanarpa? Tassa tupannarpoq, aamma uani taanna tulluarpallaanngitsutut uanga isumaqarfigigaluarakku kisianni kingumut qivialaarluni aamma ajorpallaanngilaq. Ukiut 37-rsuit taamatut peqatigiiffilerisalerlutit aallartissimasutit paasivara. Maannamullu assigiinngitsorpassuarnik aamma siulittaasuuffeqartarsimavutit. Taamatut pineqarnissaq naatsorsuutigisimaviuk? Naamerluinnaq naatsorsuutiginngiffaffaareerpara tamanna aamma isumaqarama inuit allat uanninngaanniit piginnaaneqarnerusut tassani tiguneqartariaqaraluartut kisianni kingumut qiviarluni taanna ajorpallaanngilaq aamma taamatut pineqarneq. Aap, kingumut qiviaraangavit, tassa kingumut qiviartilaassavakkit. Qanoq taamatut siulittaasut, siulersuisuni ilaasortanngornissaq taamatullu peqatigiiffilerlernissat soqutigisarilerakku immaqa oqaluttuarilaartuugukku? Tassa aallarteqqaarpoq peqatigiiffilerinermi qajaq tuunikuugakku inuusuttuuninni taamaakkami 84-imi Qajaq Qaqortoq maani aallartissimavara. Taava soorunami ikiorteqarnanga taanna ingerlasinnaanngimmat, peqatigiiffinngoriarlugu taamaalillugu ingerlatilersimavarput. Taava ukiut 30-ngajaat ingerlassimallugu. Taassumalu akuunerani ingerlannerani qanoq kattuffiani aamma siulittaasuunikuullugu. Tassa paasivara qaannat peqatigiiffianni K33-mi kisianni aamma timersoqatigiiffinniinnaanngitsoq taamatut peqatigiiffilerisuusutit kisianni aamma erinarsoqatigiinni aamma taamatut suliaqartuusutit. Arlaatigut taamatut suliaqarneq assigiissuteqarpa imaluunniit assigiinngilluinnarpat? Tassami peqatigiiffiit tamarmik assigiinneq ajorput. Ingerlatassat taamaakkami soorlu qaannaminngaanniit taava erinarsornermut ingerlaalerluni allaanerujussuuvoq. Aamma nuannersorujussuugami tamakkiunga misigisassat assigiinngitsut imminut qamani pigisariaagamik taamaakkami peqatigiiffigereermi ingerlatsiniaraanni suleqatissat siulersuisoqatit tamakkiunga suleqatiginissaat pingaaruteqarluinnaqqissaartut ataqatigiiffaffaarilluni ingerlanneqartussaammata. Aap, taamatut oqariaravit aamma apeqqutigerusunnarsivoq, qanoq pingaartigiva ilaasortat katataanaveersaarnissaat, taava qanoq iliortoqartarpa? Tassa soorunami ilaasortagut siulittaasutut aamma pingaaruteqartorujussuugami, una siunissami sussuugut imaluunniit qanoq piareersaateqassuugut taava tassani siulittaasutut pingaaruteqartorujussuuvoq saqqummiussaqattaarnissaq ilaasortanut. Taamaakkami ataavaannaavissimik taamatut ingerlanissaq pingaaruteqartorujussuummat uanga ilaasortakka taamaalillugit soorlu erinarsoqatigiinni assersuutigalugu piareersaasarpugut inunnut saqqummernissatsinnut aamma sungiusarnissattunnut piareersarneq pingaaruteqartorujussuupput. Aap, tassa corona assigiinngitsutigut, qanoq oqassuunga, aporfilersuisupilussuuvoq. Ilissi peqatigiiffilerisutut arlaatigut malugisimavisiuk? Assut malunnaqaaq taanna ukioq ataaseq ingerlanera. Taava erniinnarlugu ukiut sinneqalissaaq. Kujataamiaqatigiinni aamma taanna kattuffeqatsinni siulittaasuugama. Taava aasami aggustusimi imaluunniit juulimi piareersartarpugut kujataamiaqatigiit tamarmik naapinnissaat. Inuppassuit tassani ullut pingasut imaluunniit sapaatiginnaq ataaseq ingerlanneqartartumik piareersaateqartarpugut soorlu sungiusartillugit taavalu illoqarfimmiinut tusarnaartitsineq assigiinngitsullu piareersartarlugit. Taanna maqaasinarpoq, tassa ukiup aappassaa massakkut pinngitsoortussanngorunarpoq, siorna susoqanngitsoorpoq corona taanna pillugu ajoraluartumik ajoqusersuimmat. Aap, neriuppugut taama sivisuallaassanngitsoq. Tassa maannakkut 61-inik ukioqarputit, siunissami ingerlaannarnissat naatsorsuutigaajuk? Tassami imatut uninnissara naatsorsuutiginngilara kisianni soorunami aamma utoqqaliartuinnaratta alla piareersarnissaa kissaatiginarpoq uagut tamakku suliagut allanik tiguneqarnissaa. Kisianni aamma pisinnaatilluta taamatut takutitsinissarput kissaatiginartartorujussuugami aamma malitseqartussaassammat allanik tiguartuaarneqarnissaannik. Taamaakkami qujamasuttarpunga siulersuisoqatinnut taamatut kajumillutik ilaajuaannaavimmata aamma ilaasortat taamatut ilanngarterpallaarlutik ilaajuaannaavittarmata nuannaarutigisaqaara. Aamma tassa massakkut soorlu aalisartunut piniartunullu siulissutaasuugama aamma tassani inissisimaneq pingaaruteqartukuluugami piareersarnera assigiinngitsorparujussuugami. Taanna inuussutissarsiutiviugami taamaakkami suliassarpassuarnik malitseqartarpoq. Allanimmi peqatigiiffilerilerusuttunut qanoq siunnersuisinnaavit, qanoq kaammattuuteqarsinnaavit? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq siulittaasutut uku ilaasortat ataavartumik attuumassuteqarfigiinnaavinnissaat aamma siulersuisut oqaloqatigiinnaavittarnissaat taamaakkami peqatigiiffilerisi sineriatsinni amerlasoorujorujussuit aamma qujamasuttarpunga ajunngitsumik ingerlatsisarmata. Taamaammat taanna ingerlaavarneq siulittaasuulluni siulersuisoqatit pingaaruteqartorujussuuvoq suleqatiginissaat. Aap, qujanarujussuaq Jens Peter Kielsen, apersorsinnaagatsigit pilluaqqigillu aqutsisutsialattut nersornaaserneqarnini. Qujanarujussuaq. Ja, tassa peqatigiiffilerisoq ukiorparparpassuit takoqqammerparput. Ilissi qilaatersornermut inngertartut 2014-imi aallartipparsi. Maannamut ukiut arfineq-marluk qaangiupput. Angusimasasi qanoq ippat? Angusimasagut immaqa oqaraanni naammagisimaarnaqaat uagut tungitsinninngaanniit. Isumaqarpunga siullermik illoqarfitsinni maani Nuummi ingerlaneq taanna ajunngitsuusoq sungiusaqatigiittarnerit illoqarfimmioqatitsinnut tamanut ilaqutariinnullu meerartaqartaratta ilaannikkut periarfissiisarluta. Maannali aamma allatulli unikaallaqqavugut corona pissutigalugu, kisianni tassa pilersaarutigaarput sapaatip-akunnera tulliani pingasunngornikkut aamma ingerlaqqinnissaq, tassa tamanut ammasumik taavalu peqatigiiffitsinni ilaasortanut aallartitseqqinnissaq imaluunniit ingerlaqqinnissaq pilersaarutigivarput. Arlaatigut Qaqortumi taanna oqaluussarput aatsaannguaq. Oqaasiinik ilisarnartoqarpa taamatut peqatigiiffilerinermut tunngasumik oqaluttuarmat? Aap, ilisarnarluinnarpoq aamma taava Jens Peter pilluaqqorusunnarpoq ilisarisimallaarakku. Ima, taanna siulersuisuni ataqatigiilluarnissaq aamma pingaartorujussuuvoq. Taamaasilluni ima suliat qanoruna angujuminarnerusaramik. Taavalu aamma nalunngilara ataatsimualaartarnikkut aamma taanna aamma soorlu nuannernerulertartoq ataqatigiinneq. Ja. Ja. Ataatsimoorneq pingaartorujussuuvoq. Ja. Qanormi ilaasortassarsiortarpisi ilissi, ila tassami amerlisaasarpisi tassami? Qilaatersortartut amerlisarlugit imaluunniit ila, qanoq ilaasortassarsiortarpisi? Aallarteqqaaratta tassa inummiit inummut ingerlaarpoq. Taavalu aamma illoqarfimmi ilaatigullu aamma Nuuk Uge Avisimi aamma saqqummiisarluta. Taavalu aamma Facebookikkut aamma ilanngussisarluta. Taamatut ilaasortassarsiortarpugut. Kisianni aamma soorlu novembarimi atuarfimmut 4. klassinut Arilu pulaarpugut, tassa kaammattuilluta ilaasortanngornissaat qilaatersornerup inngernerullu soqutigineqalernissaa siunertaralugu. Uterfigeqqissavassi massakkut avannarpartilaassagatta tassa timersortartunik nersornaasiisuniiginnassaagut, tassa Ilulissani sapaatiummat aamma nersornaasiisoqarpoq, uku nersornaaserneqarput. Neriunaatilimmut kajumissaat Talent Vitalius Lennert N48, sungiusaallammak Lene Ravn Davidsen, timersoqatigiiffilerillermak N-48 siulersuisut. Ukiup iligiivi I-69 arnat utoqqasaat isikkamik arsartartut. Timersullammak 2020 N-48 angutit isikkamik arsartartut. Kiisalu ataqqinaammik nersornaaserneqarpoq Peter Frederik Olsen Taki. Taannalu maanna Messengerikkut Ilulissanut attaveqarfigissavarput. Aluu, pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Tassa nuannaarlunga tiguara. Aallaqqaammut akunnattuungagaluarama, isumaqartarama nersornaaserneqartoq utoqqarnut taanna naleqquttuusoq. Kisianni tunniunneqarmat oqaatigineqartullu, oqaaserineqartullu nuannaarlunga tiguakka. Taamatut ataqqinaammik nersornaaserneqarnissat naatsorsuutigisimaviuk? Naamik, naatsorsuutigisimanngilara. Aamma soorlu nammineerlunga nassuerutigisimaganga ataqqinarnertut isigisarikka uanniiga illit, soorlu assersuutigiukka taakkua Ivarsenikkut, Ainari, Lars-Erik, qatanngutigiit Davidsenikkut, taamani allannikuuakka. Kisianni aamma inuppassuit utertiffigivaanga aamma ilinnut naleqquppoq. Taamaattumik pissusissamisoorsorivara massakkut kiisami nersornaammik taamani tigusaqarninni. Aap. Tassa massakkut 48-nik ukioqarputit, isikkamik arsammillu arsarneq timersuutigaatit. Timersortaleqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa utoqqarnut ataqqinnittuugama immaqa aallartiaarnerusimasinnaagaluarpunga kisianni naluara. Imaattoruna illortaaralu aalisartaratta oqaatsuni aataga ilagalugu. Taava illortaara GM-eriartussanngortoq aatama oqaasia puiunngisaannarakku sooruna atuarnerup nalaani GM-it ilanngullunga atorneqanngitsoq feriarnerup nalaani aalisarfissami imaattorluni. Tassami aalisarnermut atussagaluaratsigu. Taanna pillugu aallartiaarsimanngilanga aamma immaqa naatsorsuutigisimanngikkaluarpara timersortalernissaq. Kisianni ataataga naalannginnera pillugu pillalaarlunga timersortarfimmuliartinnikuuaanga. Taava taanna kingorna tassa timersortuaannavinnikuuvunga ukiut tamaasa. Ullumimut tikillugu. Aap. Nalunngilara GM-eqaraangat peqataajuaannartutit. Ukioq qassissaa peqataanikuuit? Tassa ukioq ataannavittumik ukiut tamaasa peqataaffigalugit assammik arsaanneq ukiut 32-assat ilaaffigissagaluarpara siorna coronap akornusersimanngikkaluarpatigut, tassa inuusuttuaqqani ukiut marluk peqataariarlunga ukiut 30 ataavaannavittumik ilaanngitsoorfeqarnanga inersimasunut ilaassanngorluarama. Kisianni tassa ajoraluartumik soorlu nalunngikkippugut coronap suna tamarmi unitsikkamiuk. Taanna uggorilaarpara kisianni soorunami ajunngilaq aamma peqqillunga timersoqataasarama pingaarneruvoq uannut. Aap. Aammalu. Coronap nalaani piumassusikinnerulerpit tassami taamatut periarfissaq GM-ertuaannarnikuullutit taamatut unikaallatsitaanerit piumassuserinngisassannik? Soorunami aamma taanna sunniuteqarpoq annertuumik. Suna tamarmi unittoortutut ilerpoq, malunnarpoq. Kisianni taanna perusunnagu, unammeqatissannik katersisimavunga inersimasut unittuunnginnissaat anguniarlugu unammiartarluta assammik arsaannermi. Kisianni juulli ukiortaalersoq aalajangerpunga naamik. Massakkut aalisartunngornikuugama piffissara tassunga atorniarniarlara, timersornermut peqataasarnera tunuarfigiartuaarlugu. Kisianni soorunami ullaakkut iteraangama ukiorpassuarni taanna sungiusimaagakku timersortariaqarpunga ullumi. Taanna allanngortikkuminaappoq inuunerigakku. Aap. Siunissarmi qanoq eqqarsaatersuuteqarfigaajuk, arlaannik anguniagaqarniarpit? Tassa massakkut qimmilillutalu, qimusserlutalu periaratta imaassinnaavoq taanna misilinneqartoq, kisianni massakkut taama pilersaaruteqavinngilanga. Kisianni peqataasinnaatillunga piffissaq eqqortillugu aamma illoqarfimmiinninni timersortumik peqataaniartassagunga. Aammalu unammisassaqartitsiniarlunga assammik arsartunut katersilaarnera taanna ingerlatiinnassavara nuannarigakku aamma katersiuffigineqartarnera taamatut. Aap, Ilulissani ataqqinaammik nersornaaserneqartoq Peter Frederik Olsen Taki, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Aamma uanga qujavunga, ullumikkullu puiunaappoq aamma Tuluit Nunaanni rekordiliisoqarunarmat. Rekord taanna uteqqigunarmat. Pilluarit. Ajunngikkiga. Nuanneraluaannarpoq Ilulissani attaveqarnerput. Nå, peqatigiiffissinni uteqqikkutta qilaatersortartut ilaasortassi qassiuppat aamma kikkuuppat? Anda. 15 immaqa missaaniippoq massakkut, tassami ilaasortatut nalunaarsorsimasut 10 15-illu akornanni. Inersimasuunerupput aamma inuusunnerusortaqarpugut. Kisianni tassa siunertatituut soorlu ilaqutariinnik meerartalinnik qangali taanna siunertarput suli iluamik angunnginnatsigu aamma tassa taanna siunertatta ilagivaat. Aap. Ja. Nalunngilarput tassa inuusuttorpassuit aammalu angajoqqaagut immaqalu aanaakkugut qilaatersorneq naluaat, ila ilikkanngitsoornikuuaat immaqa soorunami uukitaamiut Tunumi Avanersuarmilu taanna immaqa allaavoq. Arlaatigut qanoq oqimaappa taamatut ilaasortassarsiorniarneq taavalu qilaatersornermik ilinniartitsiniarneq? Tassa uagut kitaani aanakkugut, angajoqqaagut aanakkugut, siuligut angumerinnginnatsigit qilaatersortut inngertut. Taamaattumik qiviagassaqanngilagut, tusarnaagassaqanngilagut. Kisianni tamanna uniffiginagu aap aallaqqaammut oqimaappoq taama oqarluaannaraanni. Kisianni soqutigigatsigu qujanartumik soorlu maanna oqilisimaartoq, soorlu suna qarmaq anigorlutigu taamatut immaqa oqaruma. Imaappoq paasineqalerneq aammalu meeqqat maanna peqataasalernerat nammineq angerlarsimaffimminni aamma pisariaqannginnami peqatigiiffimmi takkunneq. Kisianni sunniutaasa ilagivaat aamma angerlarsimaffinni aamma meerartallit, meeraat qilaatersortartut. Qanoq pingaaruteqartigigami tassami ilisimalissallugu qilaatersorneq, Ari? Isumaqarpunga imaat siuligut tassami. Kitaamiut siuligut qanga qilaatersortarnikuupput. Taannalu anersaakkut napassutiginikuuaat, ila tassa qilaatersorneq nuannaaraanni aliasukkaanni imaluunniit sumilluunniit anisassaqaraanni inuiaqatigiinnut, taanna aqqutigalugu ingerlanneqartarpoq. Tassa imaappoq kitaani taamanikkut qilaatersorneq imaattoq inerteqqutaalermat tassa aamma anersaakkut soorlu kipineqartut aamma innarlerneqarnikuupput. Kisianni isumaqarpunga aamma nammineerluta uagut aamma tamanna imaattortariaqaripput. Iluarseqqinniartariaqaripput ila. Qilaatersorneq sorpassuugami. Nuannersorujussuulluni ataatsimoorfiugami. Qanoruna. Ingerlatissallugu nuannerpoq. Aap. Arlaatigummi soorlu naapitaqartarpisi assuarlertut immaqaluunniit tamaavimmik ajunngitsumik positivimik nuannersumik angussiffigisarpaasi? Amerlanerpaarpaat pitsaasumik nuannersumik angussisarput. Kisianni aamma peqarpoq. Soorlu akuersaanngitsut imatut nipilimmik naamik kitaani qilaatersorneq unerernikuuvoq, tulluanngilaq. Soorlu taanna nipi aamma ersertarpoq, tusartarparput, aamma oqaloqatigineqartarpugut, saaffigineqartarput, ataasiakkaat ilaasortat. Taanna malugisinnaasarparput. Kisianni tamanna aporfiginnagu qujanartumik. Maannamut soorlu aatsaannguaq oqartunga iluatsittorujussuuarput. Aap. Isumaqarpisi taava taamatut paasisimasakinnerminngaanniit aallaaveqarsinnaasoq immaqa oqaluttuarisaanermut killilimmik ilisimasaqarneq pissutaanerpa? Taamaappoq. Tassa oqaluttuarisaanitta ilisimaneqannginnera aamma tassani pissutaaqataalluinnarsoraara. Taavalu qilaammik atuineq tassaasorineqartarami tassa siulitta maanikkut taanna atorunnaareersoq. Taava uagut maannakkut inuusugut immaqa puigoreernikuummat kitaani atorsinnaanngikkipput kisianni taanna uagut illuatungilerlugu qanoruna. Aperisassaqarnata nammineq uterteqqillugulusooq, ingerlasinnaanerput maanna ingerlapparput. Aap. Tassa qilaatersortartut erniinnaq uterfigeqqinnginneranni ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Maanna Nuno Pedersenip qangattamut 2019-imi qilaatersorneq pillugu ilanngutassiaa tigulaariffigilaassavarput. Qilaatersortarnermita Qaanaami kristumiussutsip eqqunneqarnerani qanoq sunnerneqarpa aamma qanga eqqunneqarpa? Kristumiussuseq Avanersuarmiunut eqqaanilu najugaqartunut 1909-mi eqqunneqarpoq. Palasi Gustav Olsen aamma ajoqi Sigmund Rosbach Uummannami aamma Dundassimik taaneqartartumi aggustusip ulluisa sisamaanni 1909-mi kuisimanngitsunut naalagiartitsinerisigut. Kuisimasunngornerup kingorna sineriak allatulli Avanersuarmi eqqaanilu qilaatersortarneq killilersorneqalerpoq. Taamaalillunilu qilaatersortarneq tammangajalluinnarluni. Hej. Tassa massakkut Nuummi ingertartut peqatigiiffianneersut nikorfaqatigivakka qilaatersortussanngorput. Takusinnaasassitullu qilaatit assigiinngitsorpassuit sui paarivaat ilaat anginerulaarput. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq ilai anginerunersut ilai mikinerunersut? Tassa assigiinngitsuupput ilai soorlu mikisunnguit meeqqanut immaqa taama oqaraanni, naleqquttut. Aamma kitaamiut qilaataat taakku piupput, angissutit assigiinngisitaarput, aamma ilutsit assigiinngisitaarput. Taavalu angutinnguup paarissaa tassa naggueqatitta inuit Alaskamiittut taanna qilaatigivaat. Tassa ataatsimut isigalugu qilaatit ukua amerlanerit kitaamiusoorput, aamma tunumiut qilaataannik ilaqarlutik. Taava atuisussaavusi, Erniinnannguaq. Qanoq nikorfasarpat, takutilaarsinnaavisiuk qanorpiaq iliortarnersoq? Peqeqattaarlutik. Suu. Soorlu peqeqattaarluta. Suu. Taava qanoq uunga sannertarlutik? Suu, tassa sanimut ingerlasarpugut katuarnera aamma peqatigalugu. Malugalugu aamma kisianni inummiit inummut aamma periuseqartaratta. Taanna aamma qujanartumik uani kiffaanngissuseqarluta kitaani taanna atorparput nutaaliorneq aamma uani ammaannikuugatsigu uagutsinni. Aap. Ja. Nalunngilara Avanersuarmi Tunumilu assigiinngitsunik qilaatersoriaaseqartartut. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq assigiinngitsiginersut? Tassami Avanersuarmiut taakkua aatsaannguaq soorlu ilanngutassiami takuvugut, katuariaassiat, qanoq ittoq ila aammalu Tunumiut aamma allaanerusoq. Uagut taanna aamma pulaartoqarlutalu peqateqartaratta ikinngutitsinnik Avanersuarmiunik aammalu Tunumiunik taamaammat, ilinniarfigilaartarpagut, taakkutulli taamatut taakkunaniiussuut pisinnaatiginngikkaluarluta. Ja. Taava erniinnannguaq inngerutissarsi. Qanoq suminngaanneerpa, qanoq ateqarpa? Aasap ullui. Tassa taanna Villads Villadsenip taalliarivaa uani qasapip ullui kingulliit tassannga isiginnaagassiarsuarminngaanneersoq Hans A. Hansenip erinnersimavaa. Taanna qilaatersorlugu, inngerlugu qilaatilerluta atortarparput peqatigiiffitsinni taannalu takutilaarusupparput. Aap. Uangalu qilaateqannginnama tarrikkiarlunga takanna qilaatersorniaritsi. Nuanneraluaannarput inngertartut peqatigiiffiat Nuummi. Qujanarujussuaq aggersinnaagassi. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaallusi. Naggammik apeqquteqarfigilaarusuppassi kikkut qilaatersorsinnaanersi maanna naggataamik oqaluttuarilaarsinnaagussiuk. Kikkulluunniit qilaatersorsinnaapput, qilaat kinaassusersiunngilaq aamma apeqqutaanngilaq kinaanerluni, aamma qallunaajunerluni, aamma Nuummiuunerluni, nunaqarfimmiuunerluni apeqqutaanngilaq. Taamaammat kikkulluunniit angerlarsimaffimminni aamma qilaammik peqartut aamma katuarsinnaapput, soorlulu aamma qujanartumik peqatigiiffimmi ornigussinnaallutik. Aap. Qanoq iliortoqartarpa taava soorlu uanga ilaasortanngorniaruma? Immaqa isiginnaartut ilaasortanngorusutsakkunik qanoq iliussappat? Maani Nuummi eqqarsaatigalugu tassa pingasunngornikkut Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi ASK-imi taaneqartartumi ulluinnarni pingasunngornikkut arfineq-marlunut aggiinnarsinnaapput. Tassa ornigutiinnartoqarsinnaavoq. Aap. Kisianni ila inuit tamarmik ittuujuitsuunnginnamik. Ittuulaarluni tunuarsimaalaaraannimi taava qanoq iliortoqarsinnaava? Ari. Tassa aallaqqaammut tamatta taamaattarunarpugut tunuarsimaalaarluta kisianni soqutiginnitta. Taava tassa kisianni aallartikkaanni taava tassa imaattoq. Qanoruna. Ataatsimut kajumeqatigiilluni nuannersumik pulanartarpoq. Ittoorujornarluni. Siunissami arlaatigut pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruteqarpugut soorlu aasaq manna Hans Egedep ukiuni 300 qaangiunnerani tikinnerani tunngateqqissaanngikkaluarlugu kisianni uagut qilaatersortartut maani Nuummi Hans Egedep nunaleqqaarfianut illuerunnernut taakkunga qilaatersoriarluta inngeriarniarpugut aamma sapinngisamik tamanna ammatinniarparput. Kiisalu aamma aasaq aallartitarput soorlu Qoorngumi pitsiornermik pikkorissarpugut taannalu aamma ingerlateqqikkusupparput. Tassa pilersaarutit assigiinngitsut ingerlappagut. Aap. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Taavalu aamma takutitsillusi imaallaat aamma isiginnaartut uagullumi paasisaqalaarpugut. Tassa Illeq naanialissavarput sisamanngorpat aallakaatitsilerutta arsaattartulerituut pulaartorisussaavagut kiisalu Inuit Attaveqaqatigiittarfiannut tunngatillugu aamma pulaartoqassalluta. Allanik aamma soqutiginartorujussuarnik takusaqartarumaarpugut. Isiginnaaqqinniarisi, takuss.